Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et que vous passez une très bonne semaine. Aujourd'hui on se retrouve pour cette nouvelle vidéo du fameux Dibi sénégalais. Alors si vous êtes là depuis longtemps, vous savez que j'ai déjà fait cette recette, mais il se trouve que la vidéo était beaucoup trop rapide et vous avez été nombreux à me demander de la refaire. Et j'avoue que moi-même quand je la regarde, je n'arrive pas vraiment à suivre, ça va vraiment beaucoup trop vite. Donc on va refaire cette fois-ci avec des étapes beaucoup plus lentes et beaucoup plus précises. Bon alors déjà pour la viande, donc j'ai acheté des côtelettes d'agneau, j'ai acheté un peu de veau que vous voyez là-bas et j'ai acheté des tripes que j'ai enroulé moi-même. En sénégalais, on appelle ça le laras. Voilà. Donc ensuite, j'ai mon poivre mélangé à du sel. Quoique non, c'est pas mélangé à du sel car je mets le sel après. Donc j'ai mon poivre. Là, comme vous pouvez le voir, je rajoute le sel. Je vais ensuite rajouter le poivre. Donc ça, c'est vraiment les premières étapes. Vous rajoutez votre sel et votre poivre. Alors ce que je fais d'abord, c'est faire bouillir mes tripes dans de l'eau chaude pour que ça soit tendre. Si je le mets directement dans le four, ça sera beaucoup trop dur. Comme vous pouvez le voir, comme dans la première recette, je mets mes côtelettes, enfin ma viande, dans le four en position grille d'abord. Je le mets à 180 degrés pendant au moins 20 minutes. Bon allez, parlons maintenant de ce fameux papier, le papier indispensable pour faire un dibi qui se rapproche le plus du goût du dibi fait à base de feu de bois. Alors ce papier, vous avez été nombreux à me demander où est-ce que je me le suis procuré. Ce papier, vous pouvez en trouver à la boulangerie. Vous savez, c'est l'endroit où ils mettent le pain ou la farine, enfin la farine surtout. Et donc voilà, vous pouvez en avoir gratuitement à la boulangerie, après peut-être aussi à Lidl ou dans d'autres magasins de ce style. Enfin, vous allez voir, en tout cas, vous pouvez en trouver très facilement. Il est trop important ce papier. Pourquoi il est important? Parce que c'est ce papier finalement qui va vous donner le goût du dibi fait au feu de bois. Et c'est ce qu'on cherche en fait, c'est ce qu'on cherche à obtenir, le goût du dibi vraiment fait au feu de bois. Et c'est ce que vous allez obtenir grâce à ce papier. Donc comme vous pouvez le voir, 20 minutes plus tard, j'ai sorti ma viande. Ce que je vais faire maintenant, c'est rajouter des morceaux d'oignon que j'avais coupés au préalable. Et ensuite, je vais venir ajouter 2 cuillères à soupe de moutarde. Après, on va tout simplement rajouter encore une fois du poivre et mélanger le tout jusqu'à ce que tout soit vraiment bien mixé et que le goût puisse vraiment imprégner dans ce papier, ce fameux papier. Franchement, ce papier, si vous l'avez pas, faites pas le dibi, quoi, abandonnez, quoi. Non, mais sérieusement, ce papier, il apporte vraiment le goût qu'il faut au dibi. Après, si vous n'avez pas le choix et que vous ne l'avez pas, bah écoutez, c'est pas de chance. Mais vraiment, ce papier, pour moi, il fait tout. On referme bien notre papier et ce qu'on va faire maintenant, c'est qu'on va remettre tout simplement au four. Cette fois-ci, on ne mettra pas en position grille, on mettra le four en position normale. Vous savez quand ça grille en haut et en bas, pour ceux qui ne savent pas. Et puis on le laissera là-bas encore une fois pendant 20 minutes à 180 degrés. Alors je vais maintenant préparer ma petite sauce verte pour accompagner ce dibi. Alors la sauce verte, j'aime bien en faire beaucoup et mettre ça au frais. Donc là, ce que je vais mettre dans la sauce verte, c'est d'abord de la menthe fraîche. On a de l'oignon vert, on a de la coriandre, on a du persil, on a quelques gousses d'ail, un demi-poivron vert, un piment, 2 piments verts, 2 cuillères à soupe
de mayonnaise et 1 cuillère à soupe de moutarde. Alors après avoir tout mixé, j'ai rajouté l'équivalent d'1 cuillère à café de sucre et d'1 cuillère à soupe de fromage blanc. C'est juste pour adoucir un petit peu cette sauce verte. Vous n'êtes pas obligé de mettre du sucre. Moi, c'était vraiment pour adoucir l'acidité de la sauce. Et voilà, cette sauce, elle est vraiment terrible. Elle est trop bonne. Et c'est bien d'en faire beaucoup et de le mettre au frais pour l'utiliser à sa guise. À côté, j'ai également préparé donc une autre sauce accompagnatrice, cette fois-ci avec de l'oignon, du poivre, 2 cuillères à soupe de moutarde, 1 cuillère à soupe de sauce soja, et puis c'est tout. Alors donc 20 minutes plus tard, j'ai sorti mon dibi et là franchement, comme vous pouvez le voir, c'était déjà presque prêt. La viande était déjà très tendre à ce moment-là, mais c'est là où vous allez rajouter votre sauce. Donc la sauce accompagnatrice, j'en ai rajouté un petit peu. Ça donne encore plus de goût, mais quand je vous dis ça donne encore plus de goût, ce deuxième dibi a eu même plus de goût que le premier que j'avais fait, hein. Vraiment. J'ai laissé le papier un peu plus longtemps en fait que la dernière fois. Donc ça a vraiment... le goût il était juste incroyable. Je vous dis vraiment, testez cette recette si vous l'avez jamais fait. Donc voilà, donc la même chose, on rajoute encore... on mélange un petit peu tout ça. Et on va remettre dans le four 15 minutes à 180 degrés cette fois-ci. Ça sera notre toute dernière étape. Et voilà, notre dibi est maintenant prêt à servir. Oh là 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 là, mais le goût de ça. Mais le goût de ça. Et je peux même pas vous dire, C'est à vous de tester. Voilà les amis, j'espère que vous avez apprécié cette recette. En tout cas, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et à partager autour de vous. N'hésitez pas à laisser un commentaire. Comme vous pouvez le voir, j'aime bien vous lire. J'aime bien aussi répondre à vos commentaires. Donc faites-moi plaisir, laissez-moi des petits commentaires pour me dire ce que vous en pensez. Et si jamais vous reproduisez la recette, n'hésitez surtout pas à m'envoyer des photos ou des vidéos. Et moi je vous dis, on se retrouve à la prochaine fois pour de nouvelles recettes. Bisous bisous.